السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وموالاه ولا حول ولا قوه الا بالله اما بعد فيا عباد الله اوصيكم واياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى في القران الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئه الحسنه تمحوها wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan sadaqallah wa sadaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'asyiral muslimin rahimakumullah saudara-saudara jamaah salat Jumat Masjid Al Mubarakah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Tiada kata yang patut kita ucapkan dan kita persembahkan di siang hari yang mulia ini kecuali ucapan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan berbagai macam nikmat dan karunia-Nya kepada kita. Sehingga pada siang hari ini kita dapat hadir di masjid ini untuk melaksanakan kewajiban kita melaksanakan salat Jumat dengan berjamaah. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada baginda Rasul Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta para keluarganya, para sahabatnya serta orang-orang yang selalu setia mengikuti sunnahnya. Dari atas mimbar ini khotib berwasiat, mari sama-sama kita tingkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah dengan cara melaksanakan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa yang dilarangnya. Mudah-mudahan kita semua tergolong hamba-hamba Allah yang akan memperoleh kebahagiaan hidup baik di dalam dunia yang fana ini, terutama kelak dalam kehidupan di akhirat yang kekal dan abadi. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita sudah berada di tanggal 12 Syaban. Di mana kita tahu bahwa Syaban ini terletak atau diapit dengan dua bulan yaitu bulan Rajab dan bulan Ramadan. Karena bulan Syaban ini diapit oleh bulan Rajab dan bulan Ramadan, maka banyak umat Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lalai kurang memperhatikan bagaimana kedudukan Syaban yang mulia ini. Hadirin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan Nasa'i an Usamah bin Zaid qala Ya Rasulullah lam araka tasumu syahran min asyuhuri ma tasumu min Sya'ban qala zalika syahrun yaghfulun nasu anhu baina rajabin wa ramadhan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu ay yurfa'a 'amali wa ana sha'im dari usamah bin zaid berkata ya rasulullah aku tidak pernah melihat engkau berpuasa di bulan-bulan lain seperti yang engkau laksanakan puasa di bulan Syaban. Sebagaimana kita maklum bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meningkatkan amal puasa sunnahnya di bulan Syaban. Bahkan di dalam hadis yang lain dinyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama di bulan suci Ramadan, selama di bulan Syaban, beliau melaksanakan solah melaksanakan puasa sunat sebulan penuh. Kemudian dilanjutkan hadis tersebut Qala zalika syahrun yaghfulun nasu anhu baina rajab wa ramadan bahwa bulan sya'ban itu telah banyak dilalaikan oleh manusia umat Islam karena bulan sya'ban itu terletak antara bulan rajab dan bulan ramadan sebagaimana kita tahu bahwa bulan rajab adalah salah satu dari empat bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman-Nya dalam surah At-Taubah ayat 36 Allah nyatakan Inna iddatas syuhuri indallahi isna asyara syahrun fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arbaatun hurum Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ada 12 bulan Di mana bulan-bulan tersebut diciptakan oleh Allah bersamaan dengan diciptakannya langit dan bumi, di antara dua belas bulan itu adalah ada empat bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satunya adalah bulan Rajab. Kemudian kita tahu bersama. bahwa yang namanya bulan Ramadan adalah bulan yang sangat ditunggu-tunggu oleh kita kaum muslimin. Karena bulan Ramadan adalah bulan umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana kalau kita berbuat amal ibadah maka akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakala kita melakukan ibadah yang sunat Maka akan diganjar, diberi pahala dengan pahala seperti kita melakukan uh, yang wajib. Begitu pula, kalau kita bersedekah, pasti akan dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan dilipatgandakan pahalanya. Serta di bulan Ramadan itu pula, bahwa syaitan-syaitan seluruhnya dibelenggu oleh Allah, oleh karenanya. maka banyak di antara kita umat Islam yang melupakan atau meremehkan adanya bulan Sya'ban padahal di bulan Sya'ban ini Rasulullah sallallahu alaihi wetakan wa huwa syahrun turfa'u a'malu ila rabbil alamin bahwa bulan Sya'ban adalah bulan di mana diangkatnya seluruh amalan yang kita lakukan selama satu tahun. Apakah amal kebaikan atau amal keburukan itu akan diangkat oleh Allah, disampaikan oleh Allah, diterima oleh Allah pada bulan Sya'ban. Oleh karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan fa uhibbu ayyurfa wa Aku sangat menginginkan mengharapkan, pada saat amalku diangkat ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku dalam keadaan berpuasa. Lalu, bagaimana dengan kita, saudara? Apakah kita, pada saat amal ibadah kita yang kita amal, termasuk yang baik maupun yang buruk, akan diangkat oleh Allah? Apakah kita? dalam keadaan puasa atau tidak. Hadirin rahimakumullah, di samping itu bulan Sya'ban termasuk bulan yang diturunkannya ayat Al-Qur'an yang memerintahkan kepada kita umat Islam untuk bersolawat kepada baginda Rasul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi dan seterusnya itu diturunkan pada bulan Sya'ban. Kemudian juga di bulan Sya'ban diturunkannya perintah untuk melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan dan juga di bulan Sya'ban Allah turunkan ayat yang memerintahkan perpindahan arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram ke Ka'bah Baitullah. Itu pun terjadi pada bulan Syakban. Di samping itu, Saudara, ada salah satu malam yang sangat istimewa di bulan Syakban ini. Di mana kalau kita memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala maka doa kita akan diijabah akan dikabulkan akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ditolak segala permintaan kita saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan An Abi Umar An Ibnu Umar radhiyallahu an khamsulayalin la turaddu fihinad du'a Laylatul Jum'ah Wa awwalu laylatin min Rajab Wa laylatun nisfi min Sya'ban Wa laylatul Aidain Rawahul Bayhaki Bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Ada lima malam Di mana Apabila kita memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, Maka doa kita akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam-malam tersebut adalah, yaitu malam Jumat, kemudian malam awal bulan Rajab, kemudian malam Nisfu Sya'ban, dan malam hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Itulah lima malam yang apabila kita memanjatkan doa. maka doa kita akan diterima diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Imam Syafi'i melanjutkan bahwasanya balaghuna annahu kana yuqal inna dua yustajabu fi khamsin fi khamsi layalin fi lailatul jum'ah wa lailatul adha wa lailatul fitri wa awalul lailatin min rajab wa lailatul nisfi min sya'ban akhrajahul baihaqi fi sunanil kubra Imam Syafi'i mengatakan bahwa telah sampai berita kepadaku bahwasanya ada lima malam yang manakala kita memanjatkan doa akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu malam Jumat, malam Idul Adha, malam Idul Fitri, malam Nisfu Syakban dan ya dan malam awal bulan Rajab. Hadirin rahimakumullah, yang dimaksud dengan malam Nisfu Syakban adalah malam pertengahan di bulan Syakban yaitu pada tanggal 15 Syakban yang insyaallah pada tahun ini akan jatuh pada hari Minggu malam Senin tanggal 28 Maret 2021. Oleh karenanya Saudara berkenaan dengan malam Nisfu Sya'ban, Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullah menyatakan bahwa terdapat banyak kemuliaan di malam Nisfu Sya'ban, di antaranya adalah Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni orang yang minta ampun. Dua, Allah akan mengasihi orang yang minta kasih sayang dan Allah akan menjawab doa orang yang meminta. Allah akan membebaskan sekelompok orang yang ada di dalam neraka dan Allah akan melapangkan penderitaan orang yang mengalami kesusahan. Oleh karenanya saudara, mari sama-sama kita manfaatkan momentum malam nisfu sya'ban yang tinggal dua hari lagi. Kita berkumpul baik di masjid, di musyola atau di tempat-tempat lain. Kita berzikir kepada Allah, bermunajat kepada Allah. Maka insya Allah doa kita akan diterima, dijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Para ulama ahlus sunnah wal jamaah telah mengajarkan kepada kita semua bahwa dalam rangka menghidupkan malam nisfu sya'ban yang insya Allah akan jatuh pada malam Senin yang akan datang maka kita diperintahkan untuk membaca surah Yasin tiga kali. Mengapa surah Yasin? Karena surah Yasin adalah kolbul Quran, hatinya Al-Quran. Kemudian Yasin yang pertama kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dipanjangkan umur kita dalam taat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Yasin yang kedua kita mohon agar supaya kita diberikan rezeki yang banyak, yang berkah, yang halal untuk kita bisa beribadah dan menginfakkan rezeki tersebut ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yasin yang ketiga kita mohonkan agar supaya kita ditetapkan iman dan Islam kita sampai akhir hayat kita, dan saat-saat sakaratul maut menjemput kita di akhir hayat kita. Mudah-mudahan kita akan mendapatkan husnul khotimah, mati yang sangat baik yang dirindukan. oleh setiap kaum muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan malam nisfu sya'ban ini kita bisa manfaatkan dengan sebaik-baiknya kita berkumpul, kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala apa yang kita hajatkan diterima dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. وَنَفَعَنِي وَإِيَّاكُمْ مِمَّا فِيهِ مِنَ الْآيَاتِ وَالذِّكْرِ الْحَكِيمِ وَتَقَبَّلَ مِنِّي وَمِنْكُمْ تِلاَوَتَهُ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ وَالْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ فَاسْتَغْفِرُوهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wal'aqibatulil muttaqin Wa la udwana illa ala zalimin Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Arsalahu rahmatan lil alamin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa alamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsih wa sanna bi malaikatihil musabbihati bi kudsih faqala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وارض اللهم على اربعه الخلفاء الراشدين ساداتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعلى بقية الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر وارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات يا رب العالمين Allahumma a'izzal Islam wal wa muslimin wa adillah syirka wal mushrikin wa dammir a'ada'a a'da'ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma dafa' anna al-ghala wal waba wal bala wal fasha wal munkar was suyuf al-mukhtalifa wash shadaida wal mihan wal amrad wad dain wat ta'un. مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ مِنْ بَلَدِنَا هَذَا خَاصَّةً وَمِنْ بُلْدَانِ الْمُسْلِمِينَ عَامَّةً ۖ إِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ بِرِحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسالوه من فضله يعطيكم ولا ذكر الله اكبر